Jolinda Craane a kritiká e sistema bieu di OVO pa kousa gastunan innesesario i a boga pa nombramentunan transparente ku salarionan kompetitivo. El a enfatisá ku Partido Demokrat semper a kuestioná e método aki bisando ku Boneiru mester ofresé pago digno pa atraé mihó talento mediante kambionan struktural. Manera ta konosí bou di mando di señor Thielman, gobernashon semper tabata eksistí di hopi hopi tantísimo OVO. Esaki ta un algu ku e ku por sierto e gobernashon di Demokrat semper a pega riba dje. Nos eigenlijk juist al kontrario tabata ke hasi algu muchu mas responsabel ku ta spar sèn di pueblo, pasobra al final di dia ta di pueblo e sèn ta. Dor di bin ku un sistema ku e profeshonalnan ku ta traha den birou ta gana si konforme nan marktwaarde, paso si nos mes si nos ke buta hendenan kapas ku por hasi e trabou, logikamente ku bo no por eksigí di hendenan aki ku nan ta bin traha pa ménos ku nan balor ta. Esei nos tabata ke regla di un forma ku nan ta haña un aanstelling en bes di un OVO, pero lamentablemente ku NPB den esaki ta preferá pa tur hende keda haña OVO kual ta sali dòbel òf tripel mes di e montante ku nan lo haña bou di un aanstelling. Pero ya, esaki ta e manera ku nan ta preferá di traha i no pa regel esaki un manera sistematicamente ku tur profeshonal ta haña loke nan meresé. Diputado Jennifer a implementá un maneho nobo kaminda Jolinda Craane ta bira responsabel pa outorisá tur komunikashon di su departamento. E meta ta pa garantisá ku prensa i komunidat ta risibí solamente informashonnan verifiká i konkreto. Craane ta fungi komo un filtro prinsipal pa evitá publikashon di datonan robes informativo. Asina ta hasi ku e señora Jennifer Mohamed Yunus delantá fo'i ora ku el a asumí e posishon, el a duna di konosé ku e ke hasi su trabou komo un profeshonal i ku e parti polítiko sensitivo ku bos mes ta mira e último dianan ku por ta hopi shushi, e ta preferá di apstené for di esei. Dus ta p'esei riba su nos ta respetá nos ta respetá su eskoho anto ya kada hende ta liber pa hasi nan trabou manera esei ta ta keda nan mas mihó. Bon ya si bo ripará ta tur dia yen komunikado ta sali ta bèrdat ku mi a aserká e departamento pa bisa ku pasobra wak hopi importante wak e e E ta como bisa? E departamento di di comunicado ta esey ta e bentana y y curason di un gobernacion. Y si esaki ta saca algo cu no ta den liña cu loke nos ta pensa, logicamente cu esey ta duna un bista cu no ta cuadra cu e liña cu e gobernacion aki ke hiba. Dus mi ta kere ta mesun cos cu den bo caso tambe cu si abo ta para pa algo pero un hende ta skibi algo na bo nomber, Esei no ta kai bon serka bo tampoko. Dus, únikamente nos a aserká nan i puntra nan, anto no serka di mi tampoko por sierto. Dus mi ta haña great ku ta mi ta haña krédito pa tur kos. Pero simplemente nos a pidi nan pa un hende di di nos buró e kosnan nan tene kontakto kuné pa esaki pasa via dje, pero e persona ei no ta ami tampoko.